El día de hoy vamos a hacer, como vieron en el título, vamos a hacer sonidos que hacen las mamás. ¡Mamá! Primer lugar, la ardilla. El sonido de la ardilla. Van a verlo. No. Te he dicho que no me hagas eso. Te he dicho. No, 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 no. Segundo lugar. La que nos aterra. Sonido que parece como la Llorona. El que nos aterra, como dije, hacer como no sé cuántos minutos o segundos. La que nos aterra, que parece la Llorona. Véanlo. Voy a ver qué está haciendo la chiquilla de comadre. ¡Ay! ¿Por qué está haciendo eso, chiquilla? En vez de ponerse a hacer la tarea. ¡Ay, Dios mío! Ahorita vas a ver que se oye la comadre. Perdón, comadre. Ya ves que las niñas de hoy en día. Segundo lugar, y la que hacen las mamás son de los que arrullan. La serpiente. Véanlo. Ya se durmió la niña. Déjame ver. Les quería informar algo de lo que estaba arrullando. ¿Qué les quería informar, amigos, manitas? No es por presumir, pero les quiero mostrar lo que estaba arrullando. Miren, qué bonita. Está hermosa, pandas. Está muy bonita. Miren sus bracitos, sus manitas. Y miren sus pies. ¡Qué hermosa! Y huele súper rico, ¿verdad? Oye, pandita, yo soy Natalia, soy bebé de Alicia Panditas. Y la quiero mucho. Y de partir de hoy va a salir esta preciosura. Ven, vamos a dormir. Sigamos. Este, panditas, no es un sonido, pero esto estoy segura que lo hacen las mamás. Sus mamás, estoy segura que lo hacen. Ay, qué bueno están los videos de Kimberly Loaiza. Ay, no, ¿qué voy a hacer? Panditas, obvio que no iba a tirar mi de este celular, pero ya vieron la funda. Cortos comerciales, ahora sí. Vamos a empezar de nuevo. Ah, sí, comadre. Vas a ver. Sí, comadre, sí te estoy poniendo atención. Sí te estoy poniendo, ¿eh? Sí, comadre, sí. Sí, comadre, sí.
Sí, comadre, vas. Sí. Sí, comadre. Bye. Y ahora, chamaca, ¿qué vas a hacer? Dime qué vas a hacer. Eso cuando venga tu papá le vas a hacer, ¿eh? Le vas a decir, yo no sé.